Къамел до. Делахь кхин сан хаттар тӀе юхадийра аса иринци, и нагахь санна ма и Мухьаммад ца хиллехь. ХӀаъ. Ведар хьалур йолу ша дара, Къуръан дуй баа. ХӀаъ. Оцу хьаяьккхира вай. ХӀаъ, Дела реза хуьлда цунна. ХӀаъ, Дела, амин. Цуьнан кӀантана, цу макка, и савгӀат да, цхьа нохчийн куй а, кха, цхьа цума а суьрхьанаш, пасаш йогӀу стагийна, цхьа подаркаш эцна. Иштта Мухьаммад цӀарах музей охьайна цхьа цума а. ХӀаъ. Эцна, цуьнан музей ю аьлла, Мартан тӀе вигайтина со, кӀентий кӀант. ТӀаккха уьш цхьа а ца хилла цигахь. Мартан тӀехь цхьа вац, ба бохуш, дӀабоьлхуш бу аьлла. ХӀаъ. Ткъа иштта дисар ю царна, хазахетийта, тхайн болу дика болх. ХӀаъ. ДӀахаийта. ХӀаъ. Инсан хууш хилла, аса вистхуьлу деш хьажахь, и нах эрсинчара бара элира цо. ХӀаъ. Мухьаммад хьаберза нах. ТӀаккха иштта, район хьалур ца хаьа, район и бахьана долуш Мухьаммад хьаяьккхина юкъа. Дала хьаелла юкъа Мухьаммад бахьана долуш. Иштта, Дела реза хила хьуна дона, аса хьоьга дона, хьан хаа и дуккха а дона, делахь а дуккха а пайда хӀума дийци вайшимма дона, Дела реза хила дона. ТӀаккха хӀинца хӀара Дела реза массарна а хила вай, хьуна а хила вай, бух талла а хила вай, бух истори хила а луш. Баккхий нах беза а безаш, баккхийчуьнан къамел ян. Ирс пайда эца а хуьлуш волчу хьуна а хила Дела реза. Дела реза хила. Дала дика нах вовшахкхетийла вай дона. ТӀаккха Ӏадика йойла.